Musolman ólore Arkanor zominor malik banai do. Hái Allah, cántir zaga hono kiyó nái, nizor zomin no tákile cánti nái Allah. Arkanor musolman ólor hañsé kissú no sá, Arkanor zominor malikana sá Allah. Hái Allah, ar musolman ókkolore Kanada, Ostréliya, Dubai, Japan, Ostréliya loi zargói Allah. Hái Allah, musolman ókkole Arkanor zomin no dekíbo de Allah. Hái Allah, bilding bani dileyó, kurma ful háileyó, foicár malik banai dileyó, Arkanor mazé ekkán gura mikká zominor malik boinné de yíanore honodin forai no faribo Allah. Hái Allah, Arkanor musolman ólor hañsé kissú no sai Allah, gór no sai, tor no sai, sompotti no sai. Arkanor musolman ókkole Arkanot zai, sóço ekkán zagar zominor malik banai do Allah. Hái Allah, Rohingya musolman ókkol kemfor mazé bosabas gorer Allah. Fottí eggúa musolmanore ekino eklasor sóhit amol goríbar toufik nosib formaiyon Allah. Arkanor musolman zomin hára de tolla. Hái Allah, gór hára, tor hára de tolla. Ónor Kaba gór ziyarotottú mahrum gorí diyo Allah. Hái Allah, meherbani gorí Allah, Arkanor musolmanore hójor moidanot zaiyóre hój goríbar toufik nosib formaiyon Allah. أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Durud Shorif fori. اللهم صل على سيدنا محمد. Ei macor mazé Allah banda ókkolor dua kobul gore, yián zehénot rakí Allar hañsé añára. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. Hái Allah, gunáhgar banda, gunáh gorí, onor hañsé touba gorí, abar touba báñgi félai Allah. Hái Allah, hás gorí Arkanor musolman ól nizor dec félaiya bicór mazé sókor bani félai de óne deikkó de Allah. Hái Allah, onor nobi zendilla Mokkattún Modina hijrot gorí foiccó, Modina Mokkar mikká sai sai sókor bani félai Allah. Hái Allah, Arkanor musolman Arkan félaiya bicór mazé nizor bari góror mikká sai sai sókor bani félai Allah. Hái Allah, Arkanor zomin zette félai ajar gori sókor bani gora gora foijjil Allah. Sompotti félai agi, duan félai agi, lamba lamba gór félai agi Allah. Hái Allah, ze ekkán gór zuar goitte zai bafor fiçor sam céc ói giyói. Ziyól hára foijjé, teks diya foijjé, lak lak tiya hóros gorí duan félai agi, bazar bira gór félai agi Allah. Ay Allah, dóriya bára bicór mazé añáre hijrot goille maf goriba hoiyó de no. Ay Allah, Arkanor musolman beggún rakí aite aite gar cáñtto foijjonto rakí aigiyé Allah. Ay Allah, ma boin ókkole burka foijjonto loibar cómoi no, Allah. Ay Allah, Bangladecor zominot aiccé de masum bonda bondi boni giyé de Allah. Ay Allah, Bangladecor zominot aiyóre dhoilla bodhoilla gunar mazé camil ói zai Allah. Ay Allah, ze guná añárar fuain de gorer, añárar mustakbal nosto ói giyé Allah. Ay Allah, fottí ekkán zatilla ekkán sá raikkó Allah. Ay Allah, Arkanor musolman ókkolor sára hoçé hoiyó Allah. Ay Allah, fottí ekkán zati mustakbal banai felaiyé, Arkanor musolmane mustakbal hárai felaiyé Allah. Ay Allah, endilla zuguri bacár mazé aró zodi rakíba, Arkanor malik banai do Allah. Ay Allah, onor hañsé Arkanor musolmane gór no sar, bilding no sar, foicá no sar. Arkanor zominor mazé ekkán tukura, ekkán tukurar malik banai do. Nomaz zeén fori fare, madrasa zeén forai fare Allah. Ay Allah, ze zati 70 bosór, 80 bosór gulamiyotor zibon háraiyé. Ay Allah, ar kissú cómoi óile gulamiyottún basiyóre azadiyotor foóñsai do Allah. Ay Allah, kafer ókkolor samne ar hotodin matare mikká gori tákibo Allah? Afganistanor musolman zendilla matare uzu gori diye, Arkanor musolmanore matare uzu gori diye banai do Allah. Ay Allah, Arkanor musolmane beci guná goijje, one dhoilla bodhoilla biyaramot camil goijje Allah. Ay Allah, Arkanor musolmanore one ar emtihan no goijje Allah. Ó Allah, Arkanor musolman komzur. Arkanor musolman durbol, Arkanor musolmanore ar emtihan no goijjo Allah. Bura bura maince hainte hainte sokor fani felai felai Allah. Sokor dari, sokor bon sada ói giyé, dari sada ói giyé, sul sada ói giyé, Arkanor fikir goitte goitte Allah. Ó Allah, mon báñga, dil báñga manúicore ar emtihan no goijjo Allah. Allah, kiristani zindigittú basai, azadi musolmanor zindigir bebosta gori do Allah. Allah, decolla zara mehénnot gorer, fikir gorer Allah, decot firi za. Allah, zara sóhi torikar ostro dóijje Allah, beggúnore kamiyabi nosib gori diyo Allah. Ay Allah, ar kissú zonor ma baf Arkanor zominottún sai táikke Allah. Ay Allah, Ibrahimor abbajan, Junaid sábor dadaji koborstanottún sai táikke Allah. Zodi waz gorat táki do, bafe fuar ceherar mikká sai do. Ay Allah, fuaye bafor ceherar mikká sai do. Fuain de gorom sai dile bafore baf hoi daki do. Muhammod Junaid sábe bafore baf hoi daki sób nai Allah. Ay Allah, bafor monot dóri Allah, Junaidi dadar monot dóri waz gorar bebosta goijje Allah. Ay Allah, ar ma baf Allah, zara koborstanottú sai táikke Allah, Junaidor dada só, zara fottíkor koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ó Allah, saradin át maçir hálot to no zanir, hon hálot asé, loke hoór ne, buke hoór no zani Allah. Allah, somosto azabottún hefazot formai Allah. Idun maincé masala cíkki, Kuran hádis buijjé buinné, nozin amol goille ze suwab faibo, idun suwab tar dadar koboror maze foóñsai diyo Allah. Ay Allah, añárar fuaindóre nekkar, dindar, forhezgar banai diyo Allah. Ay Allah, ma babar muúntu, somazor maincór muúntu, zahiri bahiri gunáttun hefazot formai Allah. Ay Allah, añárar fuaindóre añárare jahannamot loi zaibo Allah, Allah. Allah, fuaindóre ma babar formanbordar banai Allah. Ay Allah, zibone ekbar óileyo añárare Mokka Modina ziyarot nosib gorí Allah. Ó Allah, ar dilor maze tamanna no táibo onor Kaba gór ziyarot Allah. Fura duniyar musolman onor Kaba gór sai raikké, Arkanor musolmanore mahrum banai Allah. Ó Allah, Arkanor musolmanottú fucá asé de na, hozor moidanottú gúri aiba. Allah, Arkanor musolmanore samanor bebosta gorí do Allah. Gulamiyot bad diyore decwala banai do. Arkanor musolman zen onor Hajar Aswadore summa diyore kandi fare Allah. Ó Allah, Filistinor musolman só sara duniyar musolman zara besahara sahara banai do Allah. Zarar bari gór dubi giyói Allah, mozlum báiyain ókkolor gór hainda fori Allah. Ay Allah, gura gura bacca ratiya gúm giyé de hainda báñgi giyé de hoi no Allah. Ay Allah, bout musolman sara duniyar maze, ay Allah, onor azabor maze gereftar ói giyói Allah. Ay Allah, hás gorí zara Allah, onor emtihanor maze Allah. Ay Allah, duniyattún giyói Allah, tarare jonnotor maze ala mokam wala banai diyo Allah. Sara duniyar ulamaye keram ókkol, tobligi wala, dindar manúic ókkolor nek hayat dan gorí diyo Allah. Imam ól, khotib ól, hás gorí ei mosjidor imam sáb, khotib sáb só, kemfor maze zedún ulamaye keram ókkol, muazzin ól, imam ól, tobligi wala ól, doktor ókkol, injiniyar ókkol, elomdar ókkol, madrasa wala, maktab wala, hefzhana wala zara asé, tarar izzotore barai do Allah. Ay Allah, ulamaye keram ókkolor mukhalefoti gorónottú añárare hefazot formai Allah. Kuranor ayator mukhalefoti gorónottú hefazot formai Allah. Hadisor mukhalefoti gorónottú hefazot formai Allah. Onor Kurani mojlisor izzot goróya banai diyo Allah. Ay Allah, hodún fordanocin ma boin góror bútottún hát tulle Allah. No zani har góror maze bacca asé Allah, nekkar, dindar, forhezgar banai diyo Allah. Halas óibar somoi asani foida gorí diyo Allah. Ay Allah, zamai bou dormiyanor maze modur zindigi banai diyo Allah. Edún buzi ainde no zani no buzi mare hocto der, babore hocto der. Ay Allah, ma babottún ar kuduroti sompotti ar kissú nai Allah. Ay Allah, ze maye no hái, no loi, no mos din foijjonto lalon palon gorí. Ay Allah, zebabe ator cúndorjo, thengor cúndorjo no sai, babore zara zalar furar, ei fuaindóre hedayot nosib gorí diyo Allah. Ó Allah, ma baf tákile zotnoban banai diyo Allah. Ma bafor izzot goróya banai diyo Allah. Ay Allah, onor hañse foriyad. Ay Allah, añárare zahiri bahiri gunáttú hefazot formaiyo Allah. Onor hañse touba gorí ar guná no goijjum Allah. Ó Malik, gunar harone añárare gór sára, tor sára banaiyo. Ay Allah, gunar harone hone Arkanor zominottún mahrum gorí. Ay Allah, kemfor zominottún hone mahrum goríbo na Allah. Ó Allah, ulamaye keram ókkol hát tulle, tobligi wala hát tulle, nekkar dindar bái boin ókkol, ma ókkol hát tulle Allah. Onottú zar hát muhabbot lage. Ó Allah, tar hátor mikká sai. Añára buzí goijjí, no buzí goijjí, sogira guna, kobira guna maf gorí do Allah. Ar no goijjum Allah, añáre maf gorí do Allah. Añár mare hoctó no diyo Allah, babare hoctó no diyo Allah. Babotte mare no hañdaiyo Allah. Zamaire no zalaiyo, bouwore no zalaiyo Allah. Ó Allah, añárar fuainore fordawala banai do Allah. Aziyar wazore Allah, najator usila banai diyo Allah. Bout fuaindolla mattú sókor faní zar Allah. Allah, bout kiyór fuain ziyól hánar bát hár, doriyat zaite dhubi giyói, aicte dhubi giyói Allah. Ó Allah, bout zonor fuain ziyól hánar bát hár Allah. Bout zonor fuaindore Allah, zalem ókkole kotol gorí félaiye Allah. Ó Allah, zara duniyaittú mara giyé, tarare cóhidi mortaba banai do Allah. Allah, añára tulli Allah, komzur banda, no zani, no sini Allah. Añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. Ay Allah, Junaidor dadare koboror behestor bagan banai do Allah. Ay Allah, janab Ibrahim sáb só tarar fuain, bou fuain beggúnore nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Ma duniyar maze ziyada asé, mare nek hayat dan gorí diyo Allah. Mar hédmot goríya banai diyo Allah. Mattú dua loiya banai diyo Allah. Mare moribar somot kolima nosib gorí mout dan goríyo Allah. Allah, Ibrahim sábor fuaindore nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Bibire hédmot guzar banai diyo Allah. Fuaindore nekkar banai diyo Allah. Koborot zaile cántir gór banai diyo Allah. Ay Allah, sára duniyar musolman zara biyaraime haspatalor maze sotfot gorer, góror bisánar maze sotfot gorer, ma biyaraima, baf biyaraima, dadi biyaraima, dadi biyaraima, dada dadi, nana nani biyaraima, Allah, beggúnore cifaye kamil ajila nosib gorí Allah. Zedún maince hát tulle Allah, monor acá dilor acáre fura gorí diyo Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tuáñra añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك.